Lbak d uḥemmal, a tamuɣli-inu iruḥen. Ɣef tmurt ɣeḍlent ccwal, iẓri-w amzun d isaffen, cuddent fell-as yakk timsal, d taqbaylit i ten-icewwlen. Ṣubbeɣ-d abrid n wadda, rriɣ-d ar Tizi Uzzu, mugreɣ-d Dda Lwennas Meɛtub, d tilawt mačči d asnulfu, yesteqsa-d ɣef teqbaylit, yenna-k s anda ara tetteddu. Ssin kemmleɣ d asawen, aql-iyi di tseddawit, Mulud Mɛemmri yeḥzen, ar ass ur d-tban talwit, a leɛtab-iw iruḥen, ɣur-wat teṭṭfeḍ di tjaddit. Dewreɣ-d udem-iw ɣer deffir, ɣliɣ-d ɣef Masinisa, udem-is yeččur d idammen, d ilemẓi ur yexdim kra, d tamurt i yi-inekkren, ttewteɣ gar wayetma. Ccarweɣ, ttruɣ, wehmeɣ. Steqsaɣ kra i d-mugreɣ, win ma ḥkiɣ ad d-yeḥku kter. D tamurt i d aɛdaw-nneɣ, tebɣa aẓar-nneɣ ad yenger, nekren amezruy-nneɣ, ttun nekkni i tt-id-yebnan. Sliɣ i leɛyaḍ usiɣ-d, walaɣ lqaɛa teksa, din ufiɣ yal aqbayli, yal wa anisi d-yekka, imsulṭa rrehba ɣeḍlen-d, idammen, lqaɛa teswa. Ayen akka i d-uriɣ tura, bɣiɣ lebda ur imeḥḥu, tarwa tissin azekka, deg ubrid ara teddu, ulac ssmaḥ di laṣel, neqbel i yebɣun yeḍru. Mebla ma nettu Samir, mmi-s n tsedda ɣlayen, iruḥ iɣab am yitbir, iẓri iṣaḥ d imeṭṭawen, i as-nbudd ṛṛeḥma, i as-nbudd ṛṛeḥma, isem-is d win d-yufraren. Ay at lḥif xas cfut, i iɛeddan mačči d yiwet, ala aqbayli n sserbis, winna i tewli tatut, akit-d a Leqbayel, fell-awen ad d-tifrir tagut. Akit-d a Leqbayel, fell-awen ad d-tifrir tagut. La prise de parole i uselway n tiddukla tadelsant, Mass Muḥ Gaya. Tanemmirt. Akken teẓram deg wahil, ad nkemmel, d tajmilt i umeddakel Samir Arkem, ad t-yerḥem Rebbi, d yiwen n ssneɣ, d yiwen, yiwet taddart. Aṭas i ɣ-icerken. Fell-as. Nehḍer cwiya ɣef Samir, imi tikkelt taneggarut i nemẓer, c'était en 2019. Deg août 2019, imi Samir d yiwen n umeɣnas d tidet i iqeddcen, ur yeqqim ara kan d ameɣnas ɣef tmaziɣt. Ṭalma ad d-iniḍ d ameɣnas ɣef tmaziɣt, ur nezmir ara ad nekkes amennuɣ ɣef tmaziɣt, ad t-neɛzel, le détacher du combat identitaire, du combat pour la démocratie, pour la liberté, pour les droits de l'homme, pour la paix. Donc, maca Samir, d ṣṣeḥ, irfed amennuɣ aserti deg ukabar, deg yiwen ukabar, RCD, maca les positions n Samir d yiwen i izegguren tamaziɣt uqbel s kra n wayen yellan. Ɣef waya, ad tafem, ad naf Samir yezga leqdic-is akk akkit ɣef tmaziɣt. Donc, nniɣ-d, tikkelt taneggarut, d'ailleurs, hedder-iyi-d ɣef les projets ara yexdem sur l'intégration de tmaziɣt dans le net. Donc, tikkelt taneggarut, nemẓer asmi d-yebda lḥirak, ad ssawleɣ i wid ara d-ihedren fell-as. Mačči d ayen isehlen i wakken ad mmeslayeɣ ɣef Samir i ɣ-yeǧǧan, axaṭer yezga yella gar-aneɣ. Iqqar kan deg wawal-is: "Tettraǧum ad yemmet lbaz, ad s-d-tessemɣim afriwen. Imir ad yuklal aɛekkaz, araz, ttmuqqint ijeǧǧigen. Ad d-iṣaḥ leḥcic wergaz, d iberdan-is yessawnen. Tajmilt i s kra yellan ifaz, wi mi nettaki ma ɣaben." D awal n Samir Arkam At Umalek. Ula d-ɣreɣ sin yeḍrisen gar yeḍrisen i nura di tektabt-agi yettwaxedmen beddemma deg mi ɣ-yeǧǧa Samir ilindi. Taktabt deg-s rran tajmilt i yimeddukal-is. Tezdi-yaɣ, zdint-aɣ taktiwin d wayen i ɣ-yellan deg wul ɣef Samir At Umalek. Samir Arkam. Taktabt umi yefka azwel Samir Arkam At Umalek, ameddakel-iw deg wul-iw. Tacemlilt, aṭas i yellan d tira, d imeddukal-is, wid-is, twacult-is, d wigad merra i yessnen Samir Arkam. Ferneɣ-d aḍris-inu, d yiwen uḍris nniḍen n Mass Ḥelwan, ara d-ɣreɣ, ttwarun s teqbaylit i sin. Ad d-yuɣal sser, d nekk ara m-in-yinin. Sser d liser. D tafyirt taneggarut i d aɣ-yezdin uqbel ad teḥweṣ tin akken d-iɛejlen tikli. Tewwi-k tikkelt-a. Tewwi-k tikkelt-a gar-aneɣ, yerna turez-aɣ ifassen, nafa ad yili win ara ak-d-iɛetqen tarwiḥt. Tewwi-k ur nelli s idis-ik. Ur ak-nekkis tuggdi akken i tennumeḍ tettekkseḍ-aɣ-tt yal mi ara d-nneɣlen fell-aɣ igerfiwen. Tewwi-k akken i ɣ-tewwi lɣerb n tmura. Ur ken-nerwi, ur nerwi tamurt i d-yefkan Samir At Umalek. Tewwi-k d tidet, yerna d acelqef. Amzun terfed-ik gar igenni d tmurt, tserreḥ-ak-d yir aserreḥ. Kečč yezgan tecqirriweḍ-tt yal ass, imi ulac d acu k-id-iḥebsen. Kečč yeqqaren, ula d igenni ma yeɣli-d ad t-rreɣ s amkan-is. Tewwi-k, tenneṣreḍ d asusam, kečč yennumen teqqareḍ deg yir ḥal. Nadia i yellan f uqerru les activités xedmen warrac-agi. Tanemmirt i Nadia, afus. Tafsut. Amek ara d-nader tafsut, ur d-nemmekta wid yemmuten? Amek ara nezhu di tefsut, mi ṭuqqtent tuǧǧal d igujilen? Amek-itt tizegzewt n tefsut? D taberkant, d taberkant i ttwalant wallen. Amek ara nezhu di tefsut, imi leḥzen yezga deg wulawen? Ass-a, ass-a teḥzen tefsut. Akal yeswa s idammen. Ruḥen argaz tameṭṭut, ɣban-ten, cudden ifassen. Ajeǧǧig mi ara t-neẓẓut, ajeǧǧig mi ara t-neẓẓut, s tmaziɣt ara ǧǧuǧgen. Asirem ad t-id-nesnulfut, afus deg ufus ay Imaziɣen. Asirem ad t-id-nesnulfut, afus deg ufus ay Imaziɣen. Nuɣal ar wahil-nneɣ i ɣ-d-ijemɛen ass-agi. Tura nɛeddi ɣer le récital poétique n Massa Hadjira Oubachir, Nana Hadjira. Nwa ur tt-nessin ara, poétesse, écrivaine, comédienne et productrice d'émissions Chaîne 2. Afus i Nna Hadjira. D yiwet n l'écrivaine, Hadjira Oubachir, i d-yusan ass-a la commémoration du 42e anniversaire du Printemps berbère à Aubervilliers. Azul fell-am a Massa. Azul. Ass-a terziḍ-d avec des ouvrages-inem, sin. Tirga n tmes. Wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ ameslay ɣef les ouvrages, ameslay f la journée n wass-a. Yirbeḥ, di tazwara f la journée n wass-agi, ttmenniɣ d ass ad d-ittuɣalen akter n wayen iɛeddan, xir n wayen iɛeddan, axaṭer teẓriḍ amek tḍyeq teswiɛt. U ssarameɣ tilelli i yimeḥbas akken ma llan, ad uɣalen ddaw yiṭij n tlelli ɣer imawlan-nsen. Ma d deg wayen yeɛnan ayen uriɣ, uriɣ Tirga n tmes, d ammud amezwaru isefra, uriɣ s tefransist lakk d teqbaylit, Tirga n tmes, Rêve de feu. Deg-s yakk isefra uriɣ deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ alammi aṭas les étapes. Yal asefru yesɛa tagnit-ines, icudd ar kra n temsal yeḍran yid-neɣ. Wagi, Uzun n tayri, uriɣ diɣen snat tutlayin, tafransist lakk d teqbaylit. D taceqquft umezgun yuraren, c'est une comédie musicale carrément. Turar terbaɛt n Bgayet, umezgun n Bgayet deg useggas 2006. Uran-tt avec de la musique, sur scène, et dɣa jemɛeɣ-d taqsiṭ-agi, Les Genêts de l'amour, neɣ tirga n uzun n tayri. Uriɣ-tt deg udlis-agi s tefransist lakk d teqbaylit. Di tazwara tella d taqsiṭ tamecṭuḥt kan yura Mɛemmri deg udlis-ines Si Muḥend U Mḥend. Ar taggara, deg snat tewriqin kan. Donc, je me suis inspirée de cette histoire contenue dans deux pages deg udlis-agi n Dda Lmulud. Smeɣreɣ-tt, rriɣ-tt di ṭṭrad wis sin n ddunit bac akken ad d-mmeslayeɣ ɣef tmurt n Leqbayel, amek i teddren di lweqt-nni yemdanen, amek lakk taqsiṭ d tayri n sin yemdanen, u di tayri-agi n sin yemdanen, nettmeslay-d ɣef tayri di tmurt, ɣef temsalt tedder tlawin, ɣef temsalt teddren yergazen, ɣef tlawin d-ittɣiman weḥd-sent di tudrin, ma ruḥen yergazen ar ṭṭrad, amek i refdent taddart, refdent arraw-nsent, xedment lecɣal-nsent, voilà, tagi d taqsiṭ s isefra, deg mi tebda alma tfuk. Tanemmirt-im a Massa. Tanemmirt. Imferǧen i d-iwalan ass-a, anida i zemren ad afen les ouvrages? Tagi tekfa-t, ad rnu kfant, lameɛna ad t-id-ssufɣeɣ i tikkelt nniḍen di Tizi Wezzu. Tizi Wezzu. Voilà. Tizi Wezzu, Alger, tikwal akka, oui. C'est pas disponible en ce moment, non. À l'étranger, mazal? Non, à l'étranger, non. Mazal, non, non. D'accord. Donc c'est édité di tmurt? C'est édité di tmurt, oui. D'accord. Les éditions Coucou pour Uzun n tayri. Les éditions? Coucou. Coucou. Pour wagi, Ɛeccab. Tirga n tmes, les éditions Ɛeccab. Ɛeccab. Akka, imferǧen, nekk, je vous le conseille de le prendre parce que d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. C'est deux sujets pertinents i tmurt taqbaylit. Tanemmirt-im aṭas, aṭas. Tanemmirt i kunwi, tanemmirt imi mmeslayeɣ akka yid-wen s lferḥ ameqqran, acku TV, la télévision-nwen, ttwaliɣ-tt, tettarra-d rruḥ, acku idles-nneɣ yeḥwaǧ wa t-irefden, trefdem-t, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-im a Massa, tanemmirt-im. Qqim di lehna. Anṣuf, tanemmirt mi d-tusiḍ. Diɣ tanemmirt i Mass Gaya, Mass Gaya, i yi-d-iɛerḍen, usiɣ-d di Lezzayer ar dagi. Wakken ad teslem i tmedyazt-iw, ma oh, ma tebɣam. Voilà, bɣiɣ diɣenni ad iniɣ awal ɣef warrac-agi i walaɣ tura, d ayen yessefraḥen ad nwali arrac di tmurt n Fransa, qqaren taqbaylit, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, u daɣen ad rreɣ tajmilt i yimawlan yettceggiɛen arraw-nsen ad ɣren taqbaylit, xaṭer akkagi ay nezmer ad nḥareb ɣef tutlayt-nneɣ, akka i tezmer ad tedder, s yis-neɣ i tezmer ad tedder. Tanemmirt. Wagi d asefru tecna terbaɛt n Ǧurǧura, teẓram uriɣ isefra i terbaɛt n Ǧurǧura. Wagi d yiwen isefra gar isefra i s-uriɣ. Tmuqleḍ-iyi-d, tenniḍ allen berrikit. Imelliḥeɣ, ma tesxuxmeḍ amesli. À propos de femme. Ẓriɣ akka i k-ɛeǧbeɣ s wallen tiberkanin. Ẓriɣ akka i k-ɛeǧbeɣ s umendil bu teɣrisin. Di yal awal ad iniɣ, kemm d tameṭṭut n tebḥirin. Wissen ma twalaḍ yiwwas mmutent tjeǧǧigin. Twalaḍ taẓult d ubusim, twalaḍ lluk d timmi. Twalaḍ ddeḥ d ubzim, tufiḍ lbenni d tsusmi. Nekk d tameṭṭut, nekk d tiɣwist, nekk i d-yurwen tilelli, nekk d tagrawla, nekk d ṭṭrad, mačči d taɣawsa i tmuɣli. Tenniḍ-iyi kemm d aggur, neɣ d iṭij ma d-irreqraq. Kemm d taɛelǧet i usezwu, tudert-iw deg-m i texlaq. Ma yid-gar umnar s axxam, awal deg-m ad t-nectaq, xas wwiɣ tama n wadda, tanekra deg-m s lḥeqq. Allen-iw d amezruy yerɣan, s imeṭṭi ur iskaw umeɣras. Yura leɛtab deg tmuɣli-w, ṣṣfa deg-i tezher tmes, deg-s serɣiɣ tirɣi n tirgit, tewweḍ-iyi-d tizi tfidi s iɣes. Mi refdeɣ s yirgel yufaf, tennam zzwaǧ i tuyes. Akka i k-ɛeǧbeɣ ẓriɣ s usagem gar ifassen-iw. Tenniḍ tikli-m xfifen teẓẓaẓ nnehta f yiles-iw. Taɛekkemt i yi-sseknen terẓa-yi tigecrar-iw. Ciwer ul-ik ma ad ak-yini ayen akka i teɛjel tikli-w. Mbiwel-d qabel tidet, ur cennu ɣef zzin-iw. Gar taḍsa akked imeṭṭi, adef awal n tmuɣli-w. Taɛkemt tezdem tiri, ad tettndi tezmert-iw. Deffir n ccbuḥ d ukeḥḥel, tfat tussna yerq deg wallen-iw. Gar nadam d takayin, yiwwas ad d-ibin lḥeqq. Deg wakal yeswan idammen-iw, yiwwas tidet ad d-tenṭeq. Deg usigna mi berrik wudem, yiwwas iṭij ad d-icreq. Tanemmirt. Bɣiɣ akken yiwen usefru ḥemmlen-t dihin, ur ẓriɣ ma teslam yes kunwi. En tout cas, di Tizi Wezzu ar d asawen slan yes. Wagi mi qqareɣ ḥemmleɣ-k a tayri. Ḥemmleɣ-k a tayri, mmekti-d asmi i yi-d-tenniḍ: ma ur yi-d-tṣaḥeḍ ad selbeɣ, kerheɣ-k a tayri, s axxam i kem-id-ssawḍeɣ, d tarbut ilili ssasneɣ. Ḥemmleɣ-k a tayri, asmi nettemlil s tuffra, s tmuqli n ijeǧǧigen. Kerheɣ-k a tayri, uzun n lwerd n tefsut, tqelbeḍ-t d isennanen. Ḥemmleɣ-k a tayri, asmi akken allen-iw deg wallen-ik, ul-ik am ṭṭbel yekkat. Kerheɣ-k a tayri, tebriḍ i tmuɣli teffɣeḍ, asmi i yi-teḥqer yemma-k. Ḥemmleɣ-k a tayri, asmi di yal tadukli tettaruḍ ɣef izerfan. Wehmeɣ a tayri, nniɣ-as dɣa d tidet, kečč i ten-id-isnulfan? Ḥemmleɣ-k a tayri, ussan-nni fi tcennuḍ tizlatin n Crif Xeddam. Kerheɣ-k a tayri, umneɣ a lḥif ziɣ-nni, netta d tafat, kečč d ṭṭlam. Ayɣer d-udreɣ Crif Xeddam? Acku ma tecfam, déjà deg useggas n 60, netta i yuran d acu d leḥjab n tḥerrit, d nnif ma tekseb-it, tertaḥ i nnegg d uḥayek. Déjà. Ḥemmleɣ-k a tayri, asmi akken i tekkateḍ ɣef izerfan n umdan. Kerheɣ-k a tayri, mi d-teḥḍer tizi n lḥeqq, yers-d ɣef wudem-ik ṭṭlam. Ḥemmleɣ-k a tayri, tenniḍ nekk yid-m di sin, ddunit lefjer ma d-yali. Kerheɣ-k a tayri, tebriḍ i ṭṭbel deg waman, lehmum mi d-bdan tikli. Ḥemmleɣ-k a tayri, tenniḍ ḥemmleɣ tiqcicin, tamenzut d tafat n uxxam. Kerheɣ-k a tayri, mi d-teḥḍer tizi n lḥeqq, yers-d ɣef wudem-ik ṭṭlam. Ḥemmleɣ-k a tayri, asmi nessawal s yisem-ik, tenniḍ ad as-geɣ leqrar. Kerheɣ-k a tayri, tessufɣeḍ-iyi deg uxxam, teǧǧiḍ tasa-w teḥdaqer. Ḥemmleɣ-k a tayri, asmi nettmerriḥ ɣef tɣaltin, tilelli yelha yisem-is. Kerheɣ-k a tayri, asmi i sliɣ teqqareḍ, amkan n tmeṭṭut d axxam-is. Ḥemmleɣ-k a tayri, asmi akken i ɛewjen lecɣal, tenniḍ-iyi-d laṣel-im iban. Kerheɣ-k a tayri, nniɣ-ak di ccwal ɛyiɣ, tenniḍ ttrebga n yemma-m. Ḥemmleɣ-k a tayri, akken yebɣu yili lḥal, ahat kečč tḥemmleḍ-iyi. Kerheɣ-k a tayri, dɣa d tagi d tirrugza, mi trefdeḍ afus fell-i. Sani tuɣal leḥmala-k, tirga ddaw tziri, isefra tibuɣarin, tizlatin lḥesnawi, axxam-inu d axxam-im, d tudert usemsawi, win iḥeqren tameṭṭut, iḥqer-itt Sidi Rebbi. Ḥemmleɣ tayri ma d-ifif, d anẓar n yiṭij n wureɣ. Ḥemmleɣ wid tt-ittleqqimen am isemɣan deg wallaɣ. Ḥemmleɣ wid tt-id-issukksen deg uzul akked deg umadaɣ. Ḥemmleɣ widak tt-izemren d widak i ttqadareɣ. Ma ulac ḥemmleɣ iman-iw. Anda i d-bezgeḍ i d-lehmeɣ. Tanemmirt. Tanemmirt. Ur ssineɣ ara ad aruɣ, ma d awal-iw d awal kan. Ur ssineɣ ad ssefruɣ ɣef wulac d wayen yellan. Ẓriɣ kan yella wulac, ad ittɛeggiḍ yal amkan. Amek i qqaren medden ala, nekk msefhameɣ d wanɛam. Amek ad tezzegzew tara deg iɣeẓran kfan waman, ass-agi ɛyiɣ di teḥya, ur d-iḥnin taswin yerɣan. Ur ẓriɣ acimi ulac ay yettdari tiɣemmar. Ur ẓriɣ ayen arrac ttrunt wallen-nsen deg uceqqar, lameɛna ḥesseɣ i tuɣac n wid yexnunsen deg uɣebbar. Nekk ttruɣ, yettru usefru, yettru ugdud inḥafen. Yendeh ay adrar cfu, mazal nemmut mi ɣ-neṭlen di tmurt, tudert d akukru, d ulac i d aɣ-d-iṣaḥen. Ur tetteɣ tileqmatin, nekk amur-iw yettnerni. Ur ugadeɣ tirṣaṣin, xas urzeɣ lqed yezdi, ttliliw a tiyemmatin, di lḥebs teǧǧuǧeg tlelli. Nessaram tilelli i yimeḥbas-nneɣ, ad ffɣen ddaw yiṭij n tlelli, ad ferḥen imawlan-nsen ad tefreḥ tmurt taqbaylit. Dda Lmulud i ɣ-d-imlan abrid n tira, aṭas i nelmed ar ɣur-s. Nekk s timmad-iw asmi bdiɣ ttaruɣ ticeqqufin n umezgun, acku zik-nni ula amek ara taruḍ ticeqqufin n umezgun, ulac ttawil. Donc, xedmeɣ des pièces radiophoniques. Xedmeɣ ticeqqufin n umezgun di ṛṛadyu, armi d asmi ssawḍeɣ uriɣ, xedmeɣ Uzun tayri, Uzun tayri, uriɣ-t s tefransist akked teqbaylit. D taceqquft n umezgun, c'est une comédie musicale jouée par la troupe de théâtre de Béjaïa, n Bgayet. Uraren sur scène, s la musique, une vraie comédie musicale. D tagi d tamezwarut s teqbaylit i xedmeɣ di 2006. Dɣa d taqsiṭ-nni i d-ḥkiɣ dagini. Imi bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i Dda Lmulud, ad ɣreɣ asefru i uriɣ fell-as, melmi t-uriɣ fell-as. Uriɣ-t asmi, waqila, ddurt akkenni n wasmi yemmut, acku ur umineɣ ara, ur numin ara yemmut Dda Lmulud. Asmi i d-nnan yemmut Dda Lmulud, neɣ asmi Lmulud, nessen-it aṭas, neḥfeḍ aṭas n tɣawsiwin ɣur-s. Voilà. Lukan d ifeddu ɣer ṛṛuḥ, lerwaḥ n wid i k-iḥemmlen d asfel i tudert-inek. Lukan i d-feddun lejruḥ, ad s-neg abrid i leḥzen, alamma nerna ɣur-k, nettru, ttrun iberdan, yettru ugdud i k-icnan, truḥeḍ, negguǧel yes-k. Teḥzen tewrirt yettwattun, tin akken leɛmer tettuḍ, yal ass ad tt-id-nesmekti. Ḥeznen idurar ttrun, wid-nni fi tettaruḍ, tafat almi d-tefrari, teḥzen tsekla Tmazɣa, tmaziɣt mi tcebḥeḍ tira, lemmer ur telliḍ ur d-tettili. A yemma, tmal tesga d acu akka yid-neɣ yeḍran. Win i fi d-tsenned tsuta, yeǧǧa-yaɣ gar iberdan, nettru a medden leḥya, aseggas-a d aqerḥan, ḥkiɣ teqqur ṭṭejra, rnan ula d ifurkan. Ṭṭes ay argaz aḥeqqi, inejren abrid ɣer tafat, s igerrujen-ik n tmusni iɛreq-aɣ ubrid nufa-k, nufa-t. Yes-k a mmi-s n tlelli, mi nefcel teqqel-d tezmert, tamaziɣt mu tgiḍ leɛli ad tt-nɣer di llakulat. D kečč i d-issukksen di ṭṭlam yal amedyaz war isem, anwa ur neɣrin idelsan, anwa ur neɣrin idelsan, i terriḍ azal-nsen, di tiɣilt bɣun i llan, Micli neɣ d At Yiraten, di tsekla n Lezzayer yuran, Imucaɣ, win i d-yuddren. Ay amjahed f tmaziɣt ibubben acḥal d cceḥna, asmi d-tuddreḍ tajaddit, qurɛen-k-id sya u sya. Treṣṣaḍ am tgejdit, tekkiḍ-d nnig-sen merra, tegreḍ-d limin n teqbaylit, s lebɣi-k ad teddu tmurt-a. Wi cqan amek i tga tmettant, nekni teddreḍ gar-aneɣ. Wi cqan amek i tga tmettant, nekni teddreḍ gar-aneɣ. D lajel neɣ d taɣennant, lmut-ik yugi-tt wallaɣ. Tullas di leḥrir lsant, mlalent warrac-nneɣ, d Dda Lmulud i fi cnant, a tagerzant fell-aneɣ. Lɛeslama ay udem n lemri yettfeǧǧiǧen yettaḍsa, ay uḥdiq ay ilemẓi, ay amusnaw n Tmazɣa, lɛeslama-k ay itri yefkan tafat i yal tama, idles mi d-iger tiɣri, d kečč i s-igan lḥerma. Lɛeslama win yettamlan ur ihedder ɣef yiman-is. Lɛeslama win yettamlan ur ihedder ɣef yiman-is, d tilelli n tmurt i k-yerḥan, tebɣiḍ ad iben yixef-is. Tewwiḍ abrid i k-yurǧan, yeggra-d tura i warraw-is, nger-d lemɛahd yeqwan, taqbaylit ad d-neḥyi isem-is. Ata Tubeṛ d-isuḍen ɣef tmurt ad tbeddel idis. Kkren-d akk Izzayriyen, imɣi yettnadi ɣef laṣel-is. Yella Meɛṭub gar-asen, yessuter lehna amur-is, yessawel s Iqbayliyen s rrṣaṣ, rran di tiɣri-s. Wissen anwa i ɣ-tt-idɛan, neɣ yid-neɣ i tt-id-newwi. Ferɛun yemmut di laman, Jean Ɛemruc d aberrani. Isyaxem ɣummen-t wussan, mmektan-t-id mi yeɣli. Sliman Bugni yeɣran, tamurt ar ɣur-s ur d-izzi. Akraf i tɛettbeḍ yal ass, di tudert tgiḍ-asen aɛwin. Akrum i terriḍ tissas, tbeddeḍ-asen f tɣaltin. A kra yellan d aɛessas, Dda Lmulud yewweḍ-iken-in, deg uẓekka ḥareb fell-as, a Ccix Muḥend Welḥusin. Di laman d ṭṭman, ay aẓidan n yiles, ad teddun waman, ḥess-d ad yerzu yiḍes. Ijeǧǧigen fsan, fsan yeǧǧuǧeg yidles, iṭij deg igenwan, kečč i tekkiḍ-d nnig-s, di laman d ṭṭman, targit-ik ad neffeɣ ɣur-s. Tanemmirt. Tura nɛeddi ɣer tegnit ara sen-yuɣalen s yicennayen-nneɣ i d-yusan. Ad nserḥeb s les musiciens i d-iɛemren déjà la salle. Afus i les musiciens. Tura nuɣal ar ucennay-nneɣ, gma-tneɣ Malik Zwiɣ. Afus. Ad nerr tajmilt aussi i s kra n win i ɣ-yemmuten, i s kra n win i ɣ-yeǧǧan. Et aussi une pensée i wid yellan di lḥebs en ce moment. Donc, ma nezmer ad nexdem une petite minute de silence, mbeɛd ad nebdu le concert. Voilà. Tanemmirt. A wid awen-iḥkan amek i d-teḍra, s uḥac n wuzzal ur yerkid kra. A wid awen-iḥkan amek i d-teḍra, s uḥac n wuzzal ur yerkid kra. Telḥam acḥal i telḥam, tafat ur tban ara. Teḥsisem i d-iṣaḥen yimdukal-iw tura. Tafat i d aɣ-d-yeqqlen, wis ma yella akken i d aɣ-yura. Teḥsisem lhan wussan yimdukal-iw lebda. Arraw tlelli, mazal ad nili, ɣef numer lehwi. Ussan d waɛban s lɛesker n ddun. Ma ɣ-d-iniɣ deg win iwumi ttun. Ussan d waɛban s lɛesker n ddun. Ma ɣ-d-iniɣ deg win iwumi ttun. Zeɛma d usliman, s yisem n Leqran, Leqran ɣ-fetken, ayat iwessam. Zeɛma d usliman, s yisem n Leqran, Leqran ɣ-fetken, ayat iwessam. Arraw tlelli, mazal ad nili, wid numer lehwi. Arraw tlelli, mazal ad nili, wid numer lehwi. Nusa-d ar Malik Kezwi, anida i d-icna, zgelli netta i d amezwaru i d-icnan la cérémonie wass-a, tmeɣra wass-a. Azul fell-ak, a Malik. Azul, azul, azul akk fell-awen, azul fell-akent, azul i wid d tid i d-yettwalin TQ5 Media. Malik, sliɣ-d i tezlatin i d-tecniḍ zgelli-na, ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik aṭas, aṭas, ṣṣut-ik d aḥlawan, s lmizan, s teqbaylit. D acu ara tiniḍ deg temlilit n wass-a? D acu i tḥusseḍ, yeɛni? Timlilit n wass-agi ilaq ad tili, ilaq ad ṭuqqtent akka temliliyin am tigi, axaṭer ttakkent-d abeḥri turet, am akken neqqar, tamezwarut, ilmend n 20 di yebrir, donc nemmekta-d wid i ɣ-yeǧǧan di tefsut taberkant, wid yerẓan asalu. Daɣen akken tella tejmilt i umeddakel-nneɣ i nḥemmel ayendin, i ɣ-yeǧǧan, lameɛna yeǧǧa-yaɣ-d. Wagi d Samir Arkam. Amek qqaren tura, c'est une double tristesse, xaṭer meḥsub ma tessawḍeḍ imeddukal-ik akken i teddukulem, yiwen yemmut, tu n'as même pas pu lui dire au revoir. Ouais. D'ailleurs, seg lina ur zmireɣ ara ad neṭqeɣ, dayen xelqen-iyi-d imeṭṭawen, tura heureusement je peux parler. Donc yiwen yemmut, tu as même pas pu lui dire au revoir, wayeḍ di lḥebs, am akken akk ula imeḥbas n ṛṛay, donc j'ai toute une pensée à leur famille. Wagi d Ḥemmu Bumedyen, xaṭer akken i neddukul, meḥsub di tmurt, akken i nettaɛraḍ ad nexdem kra isenfaren n wayen yeɛnan tutlayt akked leqdic-nneɣ akkit. Voilà. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas a Malika, atan tesɛiḍ waqila CD, tesɛiḍ, Un CD i d-yeffɣen drus ayagi, ar tezrigin Tewfiq Music, donc akked nekkini i ixedmen la production. Donc, c'est umi qqaren Tagrawla. Ouais. Llant 13 n tuɣac, 13 n tezlatin. Ḥekkunt-d justement ɣef tutlayt, ḥekkunt-d ɣef tlawt n taɣect, ɣef izerfan n warrac. Arrac imecṭaḥ i nettwali meḥsub msakit di ṭṭaradat akk i d-ixleq umdan, ttruḥun d nutni d asfel, ur yelli wacu ixedmen. Donc, tella tagi, tella yiwet n tejmilt i Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, meɛna mačči am tejmilin-nni meḥsub, Lwennas, am akken d tajmilt i wid-nni yemmuten di tefsut taberkant, deg ubrid-nni n Lwennas, deg ubrid-nni i kemmlen meḥsub, xas Lwennas qqaren-d ur yesɛi ara tarwa, meɛna ɣelḍen xaṭer nekkni akk d tarwa-s. Voilà, à peu près, les thématiques, la tuɣac n tayri, bien sûr, voilà. Tanemmirt-ik a Malik aṭas, aṭas. Donc imferǧen, wigad yebɣan ad ḥessen i Malik Kezwi, zemren ad t-afen, yeɛni, il est disponible, zemren anda i zemren ad t-id-aɣen. Alors, le CD, donc, zemren ad t-id-aɣen, donc, di Fransa, s temliliyin-agi nxeddem akkagi. Oui. Ass-agi, aql-aɣ déjà, on fait une vente dédicace du disque. Di tmurt, ad t-afen partout. Di tmurt yella, Lezzayer, Bgayet, Tizi Wezzu, yella pratiquement partout. Zemren ad t-afen daɣen en ligne di Marketplace. Mi ara kecmen ar ttawil n Facebook. Oui. Donc, wid izedɣen di Kanada, neɣ di Marikan, neɣ. Donc, ad kecmen ar dinna, zemren ad t-id-aɣen en ligne. Voilà. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, a Malik, nessaram-ak un bon courage, nessaram-ak aṭas leḥwayeǧ yelhan. Tanemmirt-ik imi d-tusiḍ ass-a à l'anniversaire. Tanemmirt, nekk ad wen-d-iniɣ tanemmirt i TQ5 Media. Umneɣ mliḥ yes-wen, c'est, meḥsub ad iliɣ akk i wid iqeddcen deg-s, ama d Racid, ama d wiyaḍ. Umneɣ xaṭer tikwal ilaq justement ad ilint, xaṭer tikwal amdan, mu yerẓa ara asalu, ur yettili ara leqdic. Cukkeɣ, justement, le meilleur hommage qu'on puisse rendre i Samir ass-agi, ad t-yerḥem Rebbi, d wayagi yettamen mliḥ s wayen i, meḥsub yeqqar-ak tutlayt, tutlayin am tigad-agi-nneɣ, ilaq ad yili fell-asent uɛeggeḍ, lameɛna axeddim akk i tent-yugaren. Donc, effectivement, donc, ad wen-d-iniɣ akk tanemmirt, et puis, nekk umneɣ belli, meḥsub, une chaîne de télé comme ça, des choses comme ça, et puis akken ara rreɣ akk tajmilt i wid balak iqeddcen deffir n tiliẓri-agi, mais imdanen am Racid meḥsub ssneɣ-ten, je connais leur parcours, donc, ẓriɣ belli d ayen ad d-yefken tafat i tmurt n Leqbayel. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Malik. Ay Ṛebbi, ay ar teḥyu. Mekti taggara, kulci ad yekfu, ɣas lǧib yexla, meɛna nettargu. Mekti taggara, ɣas kulci ad yekfu, ɣas lǧib yexla, meɛna nettargu. D tazzla si Ḥesnawa, s ukridi n Suwalku, meɛna kullec yelha, imir mazal iṭabu. D tazzla di Ḥesnawa, s ukridi n Suwalku, tinhinan tettaḍsa, ansuden nemreẓ di ṭabu. D nekkni ay d tamurt-a, ay d tamurt-a. Kker tura tehhu tiɣac. Yezzi-yaɣ-d lḥaǧ. Aɣ-tuɣal tizi d taḍsa, tizi d taḍsa. Ay at wadrar, at Wawqas. Ɣas gercent tuɣmas. Ad nekkni tizi n wass-a, tizi n wass-a. Tɛecceq deg ubrid, ɛawen-iyi-d Dayen lɛecq-im yefḍan. Dayen lɛecq-im yefḍan. D kemm ur tesɛiḍ ṣṣan. Ur d-ittas ḥedd d azwaǧi. Wi d-yusan yid-m imerran. Akka ad am-yecteq Akka truḥ ddunit-iw. Aql-aɣ nekfa timlilit wass-a, d acu? Yella Mass Yasin Twat, membre de l'association Adrar, i yebɣan ad irren tajmilt i TQ5. TQ5. Donc, j'ai un diplôme de participation de TQ5 pour la couverture de cet événement. Akken qqaren akkenni, umara nini, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt s tussda. Tanemmirt-ik, a Mass Yasin. TQ5, melmi d-tsawlem, attan da i teqbaylit, ad couvrir tous les événements i yellan da di Fransa. Tanemmirt-ik a Mass. Tanemmirt.